kenapa harus kan orang vendor yang kayak gini kalau mamanya suka vendor yang lain jadi ya pilihnya tema online gue banget penasaran banget ini sama hasilnya bakal gimana ya guys. Nah ini tema yang terakhir kayak bunga di atas awan gitu. Nah waktu photoshoot ini tuh majunya kecilan guys, dia sampai nangis ini tuh matanya berlutut ya apa itu tandanya happy nemenin baby tomat tuh photoshoot jadi tomat beneran jujur berarti sama cinta buat baby tomat tuh jadi kamu merasakan kan Ajar suapnya mau kakak. Bere, bolo pasim ipamas dulu ane pa Jono, pahanen, kameranen. Oh, pakai uang.